Oke guys ya, kita lanjut lagi ya, masih dari Nanggala, dalam rangka pemakaman Manuella Salikunna Ronting, ya, di Nanggala di sini ya. Sementara persiapan ibadah pengkuburan. Iya, sabar. Sip. Salama' marampa' lako kita mintu' sola nasang. Angga to rampo sipakatana ba'tang dio ballaran ampa'na kamadandenan lan te lili'na pandadi bolong. Tabe' bulawan ma'dandan siman ra'tuk langi' ma'paran-paran. Tabe' lako kita mintu' sola nasang tang la langngan para kudandan tana' pekatabe' tang la kubato' suke bulan para pessimanku lako batang dikalemi. Apa la kukua mintu' komi kukasiri' datu silele komi kukatumpak ampu lembang kupekatabe'i komi situru' passanan tengko dio batang dikaleta ba'gi tungga'ta sola nasang. La kukua la langnganna' la sumbungan puduk maupa'na tondok lan te lili'na pandadi bolong lako kita mintu' te to rampo tongkon kumua situru' kada rapa' tonna kumombong tengko situru' diong ballaran ampa' kumua iate allo iate la ma'kaburu'ki' ia kumua la umpamuntuiki' batang kaleta dolo tamane mpana'ta ibadah. Kutolepa susimoto kumua la sitammuki' burana padang dolo tamane ma'ibadah. Jadi tabe' lako kita mintu' sola nasang, la kita tondok, kita keluarga, kita sola nasang, la pasakka'moki' kaleta to. La'biraka kamu tomatuangku, torroan indo', kumua la umpamuntuiki' batang kaleta te, tamane tama ibadah. Iamoto tu kusumbungan puduk maupa'na tondok, tabe' ta torro sa'bara' sola nasang. Takua, kenna morongo pa'palitan sakurang-kurangna minyakna. Ta iya. Oh, ta iya. Oh, halo, Dek. Perkenalkan. Siapa? Siapa namanya? Puan, Puan. Sini kau. Dari mana, Bang? Dari Sangalla TV toh. Oh, siapa namamu, Kak? Siapa nama? Aku Pata. Pata. Oke, kita udah hilangan. Ini siapa namanya? Ranno. Ranno. Apa? Puan. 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 Jangan teriak-teriak. Oh, tekan mai. Ela, ela, terus ke atas. Puan. Terus, terus, terus ke atas. Asis. Terus, terus, terus. Oke. Puan. Puan. Terus bukan. Puan. Jangan di sini lama-lama sini, tak cantik di sini. Tak cantik di sini. Selamat pagi, Morning Roti. Masero ni. Dia masero ka? Di pasara. Siap, Bapak. Iya, iya. Tapi ini lagi. Itu kena setiap hari nanti kau sambayang atau nonton. Nama apa? Ya, itu namanya match, Pak, ada di rumah. Ya. Jadi, Orang masuk di DPR pakai kendaraan partai. Iya. Ya toh? Tidak mungkin masuk DPR kita anak pakai partai politik. Oh iya. Ya toh? Nah, saya kiaskan begitu. Maaf ya, kita Iya. Selain itu, apa lagi? Siap, Komandan. Siap.